Telling language you are different. In fact, it is only that the opportunity in Tanyoret. I'll just continue with what I was doing. You want to miaka 5 ya isaine? You know, I got to have a miaka tisanity, I got to achieve my I know man on it. Yes. Into a brother candy. We were just parrots. By the way, to achieve to catch affirmative action fund. That 1 year was 2016 year old and I did 2013 and I did I didn't have that time. Yes. Like in a big a mark. Okay. A scorecard. For future reference, Yes. like today. Yes. Kirina atagete ko koreke kona dete cross chinsoko na atagete ko chirosia na kubweka amaji na ndi nako tebinga njira amaji mono tora bangina na rantegete ko kwende kubeka amaji bisimu bi amaji te yogusi. Yes. Amaji ari mu bisima birimo amaji agiya apambi ko chichinka cy'abantu muchando monene na amaji asabangina anda sebimeli. Yes. Nekore chingeni eboneka twatebi gutogende tokoro organic farming yara tutagete tokore bono rende igetageta amaji to ubitiro biria no roje buna gusiere trainiere na kongo amaji ende kobera ange na ngotanga mongena jerusalem atema kaira amaji kwenda asichi school bono nabangina batagire baguri ruchitangi asichi community ichu nabaro baguri ichiabo ichanka egera amaji ikange bisona abangina basebuke. Okay. Nali barasibuke mu buko yabo. Akaro kurigiria ekatiba eri yatete kuna Kenya 2010. Karo kurigiri ebiganje bitatu ekemo ekia CDF. Iya kabiri kia bete created nekigie Senate tukuruka ngasoa. Nekigia affirmative action fund. Bono bia tetigwe ase ebungenene nigo tuganyete Senate gosengo etiere elinde ekikoba buna lichiko. Nkiora akwanire engane eyo otwale biganja bitatu atago. This is my own honest opinion. Yes. Aende bantu mbanyengitera nonye bali muri memo ngita and even this was my opinion kana lengo mu women rep. Omorai ga chorirwe akore representation, legislation, oversighting. Yes. How am I going to oversight myself? Without having funds. Why am I oversight? He's going to oversight me. There is no way you can oversight yourself. Onye ndiri tuancha. Nando onye ndiri tuatwara. Onye ndiri tuatwara interest ya wananchi. Atata. Kanguchibe sechu. Dibaga alisi yakorwe affirmative epasadi 5,000 mabunga 5,000. Yes. Nandi bantu abumba likorolekana. Njiri kwende lakini gocheki hapa women rep nkirekia egekogera we give full scholarship to vulnerable families wende to kugetigake gekogera in fact alisi akwana ngone chinguru tobado koraki abana nakonyete bajite babira balimu full scholarship ogwakane school fees yonsi aso mwako ulikuwa rweto bokonyi. Yes. Because mugwate aba 2016 alimoje togukebeka njiregete. Yes. Baka narorere kana etwe kana kodana na ndi kuchikoraiga na mwana nale na etu bono nango chikosi no mushara ne nane ngutumeka kwa maso. Ekero agavu ijijajete na ndina mutigete ko chinenjere ne ngamo endi kuchiago. Na ndi takora buja na nda kairora bono beiro mwalimu. Abeiro mwalimu. Yes. Yani origeti goteba ngonye ndio kubwa CDF nekigie Senate. Echibese tireti kejira mesa da go chikoba onye chigocha national government. Okay. Eto change education yebe free from primary to university. Nonye nejibumu jirijira neji akabairo kale. Egere clear katiero ronga ki ni serikali. To promote transparency. Transparency and accountability. Okay. Egere nalitora akonye abantu bali batari kwenyara. Ande yako botume kibuyambo ya sebiganje bi. Tali nga botume kibuyambo iyo. Mbona nisibitike na salary yangu? Alafu chibese chiga egere imanya gutwara enough chinguru chiseine choko tebanga am oversighting. Oh yes. Ni wa imanya nga inkoboru na kichibese chiri chia tome chugo chia chitachite Nyamira chitachite chikolegas. Na ndema tebona maisha bona arabe more strict ya na wenshwa mirimo yakoreki yakoriro. Lakini rende asije ikire na ndi ntunga inana nchira tilibira change mbigo change ege kogera bunge nere gwetia. Yes.
nere kweroseria korosia majiko yachire mpaka kalenga nonya ndekara twarenge bunge kwene ni jaruse tuwe CDF ngikagenda koti yes kero kienda koti ngiranete nali bono nali yo nonya na affirmative action yaje ku national ngaf nali CDF yaje ku national yes ngaf lakini rende bono gento togoteba gekogera bali barona ubakorosia tegere onye ndiri tokorosia machiko enga tedibunali yako togwa pili nga amendment yes amendment bugona yes chigwenere dikobo tugwena te cross reach ko digutumeke ngaki yonse buna bibilia tari ko change lakini mwana singe ncho ko to once for all lakini asinge ncho dende nga no tagete ko kwamisha abandi no tagete gwe kwamara no tagete gweta no tagete gwe roseria na byo byo ko nyara biko nyagote binte binge na ande gikyale ngo na dige abande bagocha na baba yonchora ke basuti na dige ontera ke mono to tagete no ene kere to ko chora barai bali batabwati bote bone yes batagete gutumikira abana inchi batagete yani usawa kwa wote na utu yes kwa wote egere okunde obuja bodi bwe serikali onyititoke yes ku chance ga sabanta kero montanya oro obuja bwe serikali nande te gwikira gekogera nande gento mate gekogera tutari ko chara amsori gake agitini ko tabanga monte mondi ne chikura yes Hiwango tereken nando kaino nyagi kongite tikagengite wait the truth will set me free exact the truth will set me free absolutely baraiya bange mbali ko choro bali babugate the interest of the people at heart ege kogera umuntu utagite boli ko konya yes atagite ko be servant na tabugate besa ko abantu bamwe akirichikura ere yerure as a sacrifice agenda aliyo bisi atenenere akorobokoreri ngaki ngari baga bakorere mirimo yes otebaga kingari baga bakorere mirimo kwa madanga nkikia bona alire tumbo kwanza ngakende nkikia ena alire onya kotorora toire adautire ona ya toka ngabono ekwerende yoko esere yo konjanga chitinga chigoliru chinyinge chitinga chigoliru chinge siasalia mata nje baba yaje eriyo nene go sibija nande maito mugusika alira katanje baba na aliete kia ngende ngagera bona tani nkerikia ya kwaliete mwana nandoje bona ko bona ni tutogweita netegete turue out of that cocoon totebenga obo koragera korokwa nande tadi wana liri mwachihiria akogene kijinga kijiri chikura ogenda 5 years ogenda uchiguchirigina ndachalente nkyo kurigatia turi gwe manage turi tari ayo korende enkanyao baragira bono twarengi goteba ngatiga tuchandike turi gia barai baria barabuguri umusigo bwenze ya Kenya babe kuororo nande bakora imirimo eyo yarenge ko babuya kego tukanga no analysis Chae tari asejo bono njitiri ngeni kumukoria morale nabo mugontigense mochoro yoro guchiguikirania yes onye ndirie aba Kenya babuguriti umusigo we weta kerama ya aki moje mongite kwamenya konyora ngamantanga alia montago alio ketogolete tosibeti antumba lega iga bagutagite ba tegwerende nari tari bantu bugate yes muguko gwata gete korosia kwagenda bono kumenya konyoranga onye abantu abaiga mbali ayetoka manyende ngikegenda nabo konja kwanda jibese no konja ngwari ngikora lichikura no muntu gwari ngikora koragiri iga abantu mbali batakire barunchira egere no nyamati anyanyora chikura chikure chiga tokori toko chibi choko chiriki bunaba kusi matianga kori chikura ali changu ligere chikura yes ege ko geraga koira nanje nabo ngwetaga bona tabana ki wona gusini na jurigana inu mara bagambi lakini state house yina nyako nyagenda kusinkwanya kwa kwali kwirene but it is a name that we to wenda tana to kwane buya egera abantu banche bagendere ko mwancha bono geko gere kiringinda kwane ne bata na ki nyamu gusio mu abako tebeke into ninki bono igo bono paka tuwachi bike sai eboringa ajenkio kire kiwacha kire gokora tuenebo matiangi koire chikura ataracha gokonyora gotebinga na atagite keriote tokoreru kabubuli tangane ko gekora karage kwarangu okay asante sana niko tugerete ukwana na Chae bunagerete kwana na